Même au naturel, Sandrine Quétier est époustouflante. Ce lundi 19 juillet, l'ancienne animatrice phare de TF1 s'est dévoilée sur Instagram sans mardi. Elle est une des animatrices phares de TF1. En 10 ans, Sandrine Quétier a réussi à se faire un nom. Notamment aux côtés de Nikos Aliaga dans l'émission 50 pieds insides ou encore dans Danse avec les stars. Mais la maman de deux enfants a eu envie de tenter une nouvelle expérience et de voguer vers d'autres horizons. En effet, la présentatrice a toujours été intéressée par le milieu de la comédie et des tournages et s'est ainsi tournée vers une carrière dans les séries télévisées ou les téléfilms. Comme Commissaire Magellan et Joséphine Ange Gardien avant de jouer les enquêtrices dans Meurtre dans le Jura. Mais ce n'est pas tout, l'ancienne acolyte de Nikos Aliaga a également joué dans un épisode de Camping Paradis ou encore de Léo Mattei. Brigade des mineurs. Mais l'étiquette d'animatrice lui colle toujours à la peau, c'est extrêmement compliqué en France. Tout ce que je demande, c'est de passer les castings, déclarait-elle sur Europe 1. Et Sandrine Quétier n'est pas une femme qui se laisse aller. Même physiquement. Celle qui célébrera ses 51 ans cette année, n'hésite pas à se dévoiler au naturel et d'assumer son visage sans make-up. Comme le 4 juillet dernier. En vacances en Espagne, l'ancienne présentatrice avait joué la carte de la simplicité et du sans-filtre. Ses abonnés, ravis, l'avaient énormément complimentée. Alors, Sandrine Quétier a souhaité renouveler l'expérience ce lundi 19 juin. Allongée sur une serviette, elle porte un bikini vert kaki. Sur la photo prise en selfie, elle apparaît sans une once de maquillage. Et une fois de plus, une pluie de compliments s'est mise à pleuvoir sur Sandrine Quétier, sublime. Trop belle, superbe, super belle, belle au naturel, trop canon magnifique Sandrine. Naturelle et tellement belle. Autant de jolis messages qui vont certainement encourager l'artiste à renouveler l'expérience pour le plus grand plaisir de ses admirateurs.